Singx Nzung 93. Ceng Ziouv nyei njang-laangc. Ziouv zoux hungh, hnaangx dauh benx ninh nyei zorng-zuqv. Ziouv zuqv jienv aengx longc domh qaqv sai jienv. Baamh gen liepc duqv wuonv, maiv haih zuqc ndanc dongz. Meih nyei weic yiem dongh cor liepc daaih. Loz-hnoi meih m'daaih yietc liuz yiem. O Ziouv aac, domh wuom jiex laangc seix. Domh wuom cuotv qiex mbui. Domh wuom mbui zoh zoux nyei. Yiem hlang jiex nyei Ziouv maaih domh qaqv. Gauh henv jiex domh wuom nyei qiex mbui, gauh henv jiex koiv nyei domh wuom-laangc. O Ziouv aac, meih nyei lingc se wuonv nyei. Meih nyei biauv puix duqv cing-nzengc taux maanc gouv maanc doic.